Lok Sabha Mikhalgi Anishuba Tankaki Oina Mirep Che Pisinbagi Matam Ngasi Loiragani Panbayabadi Outer Manipur Gioina Anishuba Tankakta Mikhal Pangtogadaba Loirabasu Mirep Che Pisinbagi Aroiba Matam Haukiba Mars Kuntareta Loikrabani Tankagasida Lemhoriba Outer Manipur Lok Sabha Constituency Yauna State Amadi Union Territory Tarani Toigi Lok Sabha Set Marifuni Panda Mikhal Pangtogani Outer Manipur Constituency ki Sarukharadi Ahanba Tankakta Bot Thadanagani April kun tarukta pangthokadoriba anishiba tangkaktana Manipur, Tripura amasung Jammu and Kashmir na sit amamam Kerala da sit kun Karnataka da tara mari Rajasthan da tara humdoi Uttar Pradesh amadi Maharashtra da sit nipan Madhya Pradesh da sit taret Assam amasung Bihar da sit manga West Bengal amasung Chhattisgarh da sit ahum gidamag bot thadagani Jammu amasung Kashmir gina Mikhalasigi scrutiny April tarukta pangthokani aduga lemhoriba state amadi union territory singina April manga da pangthokani